Ақтауды жағымсыз иіс пен қою қара түтін жайлады. Белгілі болғандай, мұнайлы ауданынан 25 шақырым жердегі тұрмыстық қалдықтар полигоны өртенген. Қоқыс алаңы 25 гектар болса, соның 800 шаршы метр бөлігі отқа оранған. Полиция Ақтау қаласына жақын орналасқан, сондықтан қала тұрғындары қолқаны қабатын жағымсыз иіске шағымданып жатыр. Құтқарушылар дәл қазір қоқыс алаңында түрлі жұмыстар жүргізуде.